Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces laj laj nyob tas zog, kuj kub tshav laj laj nyob tas zog ces tuaj ncig ua si. Cov vaj paj, tsis yog vaj paj thiab, nws tuaj nws xwb ntawm no na. Yog paj ncees toj, muaj ntau tag zog li os. Tag nrho tej no ces yog paj ncees toj tag nrho, nws tuaj nws, tsis yog tias lawv cog lawv muab nrau tiag tiag no ces nws tuaj nws no na. Zoo nkauj tiag tiag. Puag nram tej no, puag tom tej no yog tib co paj ncees toj no xwb. Nws tab tom tawg zom zaws, tej tsob ces twb tawg dua tas lawm. Tej tsob ces twb tawg dua tas li no twb ua txiv ntsuab xwb xiab. Saib nram tej no tej tsob, tseem tshuav tej tsob zoo li no ces twb tseem tsis tau tawg na. Tab tom ntsuab xiab zoo zoo tas zog li. Zoo nkauj tiag tiag li na, tej tsob no ces tab tom tawg zom zaws li no. Ho tej tsob no ces twb ua txiv dub vog li no na. Ua txiv dub vog li no. Tab sis kuj kub tshav tag zog ces cov txiv no nws qhuav qhuav xwb os, tsis zoo noj. Cov txiv no kuj noj tau na, yog tias nws dub dub li no, tab sis mas nyob teb chaws no ces ua cas nws teb chaws qhuav qhuav kuj kub tshav tag zog ces cov txiv nws qhuav qhuav tas zog li na, ces noj los tsis qab thiab, nws qhuav qhuav ces noj tsis qab li. Tej tsob no tab tom tawg paj ntsa iab zoo nkauj tag zog li os. Coj peb mus saib rau puag tom no seb. Ntawm no ces cov no ces ho siab siab tas zog li na. Cov no ces twb tawg paj tas, tawg paj dua tas, twb ua txiv lawm xwb. Ntau tiag tiag li na. Mus nkaus yus muab cog ib lub vaj paj xwb. Lub paj zoo nkauj li no li na. Cov tawg paj, cov tseem tawg paj los tseem tawg, cov twb tawg dua los kuj muaj li. Tej tsob no ces ho ua lub paj me me zoo nkauj li no na. Ho pais nram no seb nws ho muaj cov zoo li cas thiab. Nws siab txij nkaus yus li os, twb txij nkaus kuv, twb yuav ploj kuv li os. Cov ntawm no na. Ua txiv dawb vog li no lawm. Tej tsob loj loj li no na, nws haj txawj txawj tuaj kawg nkaus, zoo nkauj tag zog li no li thiab os cov phooj ywg. Zoo nkauj tag kawg nkaus li na. Zoo nkauj, ua tej tsob cas cuag nkaus yus muab txiav li thiab mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej no ces yog paj ncees toj nkaus xwb. Rau qhov no ces nws ho tuaj sib sib, ho pem no ces tuaj tuaj tag zog thiab tseem loj loj siab thiab mas cuag li lawv muab cog ua lub vaj paj xwb. Coj peb mus saib cov siab siab puag pem no seb ho zoo li cas na. Nws zoo nkauj tiag tiag li na. Tej tsob no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Tsis muaj nyiaj mus ua si ncig ua si los tej vaj paj zoo nkauj ces tuaj ncig ua si tom tej hav paj nces toj es yog hav zoov cog no xwb na. Kom txhob yog neeg cog ces tsis poob nyiaj. Ho yog yus yuav pais rau lawv cov vaj paj zoo nkauj lawv cog ces yuav tau poob nyiaj ntau tag zog li thiab. Nkag rau hauv lawv tej vaj paj mas yuav tsum tau them nyiaj xwb thiaj tau nkag na yom, ces yuav tsum tsis muaj nyiaj ces thiaj tuaj ncig ua si tej vaj paj no xwb na. Cov vaj paj yog hav zoov li Yawm Saub tso los xwb. Loj siab kawg nkaus li na. Txij nkaus tib neeg. Cov ntawm no ces twb tawg dua tas ua txiv lawm xwb. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Ntawm no rau puag pem los yeej tseem yog tas no. Tag nrho qhov tiaj tiaj ntawm no ces yog tag nrho na. Tab sis cov sab pem ho qis zog, koog ntawm no ho siab siab tas zog thiab es tuab tuab ntsis tshaj plaws na. Ntxim txiv no kuj muaj ib koog siab siab ntawm no thiab. Koog no mas yog koog zoo tshaj plaws li os. Tag nrho tej no ces yeej yog cov paj nce toj no nkaus xwb, tab sis mas tau ob peb hnub no ces nws twb tawg dua tas, ces tshuav paj tsawg tsawg lawm xwb. Nws twb tawg dua tas ces nws twb ua txiv tas yom. Ua txiv tas li no tsob tej tsob lawm xwb, cov es tsis tau dua na. Koom txij kiag ntawm no rau nram no ces ho tib co siab, twb loj kiag, twb tseem siab zog kuv ploj kuv thiab no. Tag nrho zaj puag pem tej no ces yeej yog cov paj nce toj no du lug xwb na. Es nej ho caum caum mus saib seb ho zoo li cas thiab os. Nej teb chaws ho puas muaj cov paj no ntau npaum li no? Tej zaum yeej muaj thiab tab sis mas nws kuj ho tsis ntau npaum li no na yom, nws ho tsis muaj ib tiaj ib tiaj tias yog cov paj no nkaus xwb. Tsob no ces tab tom tseem tshuav qho lub qho lub tsis tau tawg tas, tshuav ib nrab tsis tau tawg tas los yog yom cov no no. Ho ib nrab ces twb ua txiv tas na cov no. Lam thaij thaij paj rau nej saib xwb los txhob xav li cas thiab na. Es ho caum caum mus saib seb nws ho zoo li cas thiab, nyob rau nej teb chaws ho puas muaj li cas thiab yom. Yog muaj no los kuj ho sau comment rau qab hauv no thiab. Ho yog tsis muaj no los yog nyiam no ces kuj ho sau comment rau hauv qab no thiab na. Kuv thiaj paub tias nyob rau nej teb chaws puas muaj thiab. Peb teb chaws Nplog ces yeej muaj thiab tab sis mas nws ho tsis muaj tias ua kiag ib tiaj ib tiaj ntau no yom. Ntawm no ces nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nyab Laj ces tsis paub tias yog ua li cas, tsis yog teb chaws Nyab Laj no muaj chiv zoo heev ces cov nroj no zoo tshaj plaws li na. Cov suab no tsis paub tias yog suab dab tsi li os. Nrog rau cov ntoo ntawm no na zoo nkauj tshaj plaws li os. Peb los sib ntsib li no lawm xwb na, ces tej zaum kuv yuav thaij no rau peb saib lawm xwb. Txawm tias ntev zog lawm los nej ho ua siab ntev nrog kuv saib saib thiab na. Es yog tias nej nyiam kuv cov video no thiab no ces pab nias tiv tam, like rau kuv kom kuv thiaj muaj siab video rau peb saib rau yav tom ntej no thiab os. Ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video na. Ua tsaug nej cov los saib saib kuv.